Nawr, yn ystod y 30 munud nesaf, byddwn yn archwilio pwysigrwydd datblygu diwylliant hyfforddi coetsio mewn sefydliadau. Byddwn yn ymchwilio'n benodol i sut gall hyfforddi coetsio trawsbersonol ac alchemy iaith gael effaith sylweddol o fewn y gweithlu. Mae'n galluogi'r unigolyn i ganolbwyntio sut mae'n gweld ei hun ac anwellau ganfyddiadau i gynnal perfformiad brig mewn byd gwahanol iawn sydd gyda ni o flaen. Byddwn yn archwilio sut y gall deallusrwydd emosiynol ac alchemy iaith ynghyd â hyfforddi coetsio trawsbersonol, hogi sgiliau unigolyn trwy fod yn bresennol gan adeiladu gwitnwch meddyliol a hunan ymwybyddiaeth. Ei galluogi i ddatblygu'r haen ychwanegol honno yw rôl arweinyddiaeth ei hunain. Bydd sicrhau eich bod yn parhau weithio ar berfformiad brig yn ystod y cyfnod pwyntio newydd yma yn 2021 yn ganolog wrth symud ymlaen. Byddai llawer ohonoch yn dal i barhau weithio allan o reoli argyfwng ers mis Mawrth diwethaf. A bydd galluogi amser tawel y meddwl yn hanfodol i chi gynnal y perfformiad brig hwnnw trwy gydol y flwyddyn yma. Ac yn enwedig pan dwedodd Professor Neil Ffrwd bore yma, ac hefyd ynglyn i ganolbwyntio beth dywedodd bore yma hefyd, i jyst i fod yn ymwybodol y sut i amdawelu'r meddwl yma. Yn ddiweddar, clywais gynifer o achosion o bobl yn cyrraedd pwynt llosgi o fewn gwahanol sectorau, yn enwedig o fewn y sector corfforaethol. Y thema gyffredin, diwyllioriau hir, a methu arafu'r meddwl am yr amser segur mae ei angen. Tua'r un amser, roeddwn hefyd wedi bod yn darllen am sut mae'r athletwyr gorau ar ôl gwthio terfynau'r cyrff yn deall pwysigrwydd yr amser tawel ar gyfer gorffwys ac atgyweirio. Mae ganddyn nhw hyfforddwyr, meithigwyr a thîm cryf wedi lapio eu cwmpas gan sicrhau bod eu cyrff ar ei gorau. Yn aml, does dim y tîm yma i'w helpu ni ac i'w atgoffa ni i orffwys y corff yma. Yn aml, anghofir bod ein meddwl yr un peth. Mae angen yr amser i dywelu'r meddwl, gorffwys ac atgyweirio. Mae rhaglen meddwl Goldie Hawn yn dysgu plant am doriadau ymenydd yn ystod y dydd a'i nod i'w hyfforddi athrawon i sefydlu trefn o tua 3 egwyl ymenydd y dydd, lle mae plant yn myfyrio am ychydig funudau ac yn gallu tywelu'r amygdala. Mae wir yn rhaglen wych. Siawns na allwn ni fel oedolyn cymhwyso'r un cysyniad o fewn ein diwrnod gwaith. Pwy sy'n sicrhau eich bod chi'n gweithio ar eich gorau ac yn eich cefnogi gyda'r offer sydd ei hangen i weithio trwy'r pandemig yma. Mae llawer ohonoch sydd wedi gweithio gyda mi o'r blaen wedi fy nglywed yn dweud ar adegau pa mor bwysig ydy hyn. A beth hoffwn i ddweud yw investing in yourself is the biggest investment that you will ever make. Mae gen i fy hun ychydig o fforddwyr coetsio, un busnes, un egniwr ac un ysbrydoledig. Mae hyfforddwyr coetsio yn gwybod ac yn deall manteision cael ei hyfforddi a dyna pam mae gan y mwyafrif o hyfforddwyr coetsio coets ei hunan. Rydyn ni gyd yn gwybod os oes gennych ddanodd rydych chi'n gweld deintydd. Meddyg am resymu iechyd, a mae llawer o bobl yn gweld seicolegwyr am ddadlwytho problemau. Ond beth am eich datblygiad personol chi eich hun o ddeallusrwydd emosiynol? Dysgu amdanoch chi, eich ymwybyddiaeth eich hun. Faint ohonoch sy'n teimlo'ch bod wedi llosgi wedi blino dros y misoedd blaenorol? Faint ohonoch sydd wedi galluogi'r amser segur o fewn y meddwl? Faint ohonoch chi sydd wedi bod yn hunan coetsio trwy gydol hyn neu wedi bod yn gweithio gyda hyfforddwr coets? Mae hunan coetsio yn ganolog o fewn trefn o ddydd i ddydd, a rydw i'n mynd i sôn yn lot fwy amdano'r hunan coetsio yn ystod yr amser yma heddi. Efallai bod llawer ohonoch eisoes yn hunan coetsio ar lefel is ymwybod, ond gadewch i ni ddod o hyn i lefel ymwybodol. Nid yn unig i chi'ch hun, ond eich staff hefyd.
Nid ydym o reidrwydd yn siarad am hyfforddi busnes yma, yn hyfforddi alchemy traspersonol ac alchemy iaith. Mae hyfforddi busnes bach yn wahanol. Ond ar hyn o bryd, dyma beth dwi'n teimlo sy'n fwy bwysig i ni yw'r hyfforddi alchemy traspersonol ac alchemy iaith. Os ewn ni symud mlaen i'r sleid nesaf, os gwelwch yn dda. Diolch. Pa sgiliau newydd fydd ei hangen ar y tîm i'w cefnogi dros y misoedd nesaf? Cael sgyrsiau uniongorchol ac agored gyda'ch staff. Bydd hyfforddi coetio'n allweddol wrth symud i'r trawsnewid yma. Casglwch y wybodaeth sydd ei hangen a sicrhau eich bod yn symud ymlaen gyda chynllun clir o wella ac i'w sgilio eich tîm. Ac mae'r hyfforddi yma yn mynd llaw wrth llaw gyda beth oedd Professor Neil Frood yn sôn am bore yma, gyda'r gwitnwch yma i'r staff. Uwch sgilio gyda'r sgiliau deallusrwydd emosiynol, a nawr fwy na dim mae'n bwysig i ddysgu am coetio am amdano fi fy hun fel person. Codi safon yr hunan ymwybyddiaeth a hunan reoli'r emosiynau trwy hunan coetio. Heriwch eich hunan siarad negyddol. Creu ymwybyddiaeth dros eich deulog mewnol. Dysgu ynglyn â beth sy'n effeithio mi a sut gallaf creu strategaethau yn helpu osgoi emosiynau negyddol trwy'r hunan coetio a hunan siarad. Dyma fath o sgyrsiau ac hyfforddi wnaeth helpu eich staff a chi eich hun i symud ymlaen dros y misoedd nesaf. Herio'r patrymau iaith trwy gofyn cwestiynau eich hun. Herio'r patrymau iaith y staff trwy gofyn y cwestiynau yma. Mae sawl un ohonoch chi'n gwybod bod dwi'n fforddi gyda'r Grow Model. Mae'r Grow Model yma yn un sy'n Sir John Whitmore sydd wedi cyflawni dros gydol y byd. Mae hyn yn sgil eitha syml i ddefnyddio'r Grow trwy hunan coachio hefyd. Mae'n helpu ni i helpu eraill i wella nhw a wella safonau ac ei herio'r siarad yma ac herio'r iaith sydd o amgylch ni ar hyn o bryd. Mae hyd yn oed yr ymyriadau hyfforddi mwyaf pragmatig fel perfformiad tasgau benyddiol yn cael ei wella os oes gan yr hyfforddwr coetio safbwynt trawspersonol. Mae'n dod yn fwy amlwg yn y byd gorllewinol ein bod yn deffro i'r ffordd hon o feddwl. Y gallwn reoli meddyliau a gallwn ail hyfforddi'r ymennydd. Mae hyfforddi gweithredol yn tueddu i gael ei ystyried ym myd busnes fel ffordd sy'n canolbwyntio ar weithredu o fynd i'r afael a phroblemau. Mae'n strategol iawn. Mae yna lle yn y math coachio yma, ond fodd bynnag, os nad yw'r person yr ydym yn delio ag yn deall ei hun, sut y gallwn ddatrys problemau a datblygiad ganddyn, mae angen hefyd y trawspersonol arnyn nhw. I wella'r arweinyddiaeth honno yn gyntaf, mae angen i chi i ddeall pwy ydych chi. Yn syml, os ydym yn canolbwyntio ar broblemau, yna byddwn yn gweld mwy o problemau. Os edrychwn ar y broblemau a'i hail lunio, mae'n symud y ffocws. Hyd yn oed trwy ofyn pa gyfle y mae'r problem yma yn ei roi i ni. Mae hwnna'n cwestiwn pwerus iawn dros ben. Pa gyfle y mae'r problem yma yn ei roi i ni? Mae'n shifftio'r ffocws. Yn hytrach na sefyll yn y problem, rydyn ni nawr yn symud y ffocws i'r ateb. Ac i gallu symud pobl yn fwy gyflym trwy gydol y broblem yma a mynd i helpu symud pobl ymlaen a shiffto'r ffocws allan o'r broblem. Pa gyfle y mae'r problem yma yn ei roi i ni? Gweld y gyfleoedd. Enghraifft, rydych chi wedi cael yr alwad gan Estyn. Mae panig yn gosod i mewn, ond pe byddwn ni'n stopio am eiliad a gofyn i ni'n hunain sut allwn ni dyfu o hyn? Sut gall y tîm ddod i mewn a gweithio gyda ni i'n galluogi dyfu fel sefydliad? A allwch chi weld trwy newid y lens? Sut allai i ddefnyddio'r adborth i wella fy proffesiynoldeb, yn lle edrych yno fel rhywbeth negyddol?
Cymryd perchenogaeth trwy hunain coetio, ac hefyd coetio'r staff trwyddi. Yn hytrach na gadael ar emosiynol i mi gymryd drostodd, rhowch challenge iddo fe. Mae ystod o offer a thechnegau trawsbersonol ac alchemy iaith yn amrysiadwy wrth helpu bobl i gyrraedd y lefelau perfformiad uwch ac i gyflawni eu potensial yn enwedig o fewn swyddi arweinyddiaeth. Mae'n broses sy'n helpu staff i ddarganfod potensial ac effeithiolrwydd. Mae'r craidd hwn yn ffynhonnell o'n gwerthoedd a'n rhinweddau dyfnaf. Mae'n wreiddiau i'n hunan ymwybyddiaeth ac yn ein galluogi i'n deall yn iawn pwy ydym ni. Ynghyd yn alchemy iaith sy'n hyfforddi'r technegau yma, mae'n canolbwyntio ar y patrymau iaith ymddygiadol mewn pobl, gan ein galluogi wella canfyddiad staff ohonynt ein hunain trwy ddefnyddio cwestiynau sy'n osgogi'r meddwl. Ail-fframio'r patrymau hyn i gefnogi cadernid meddyliol pobl gan ei galluogi i ddeall mecanig eu meddwl a gwella'u perfformiad dynol. Mae'r gweithredu o dyfnder hwn o hunan ymwybyddiaeth yn galluogi arweinwyr i gysylltu â'i staff, gan symud gweledigaeth y sefydliad yn ei flaen. Cyfyngiad ddiwylliant bai, gostwng straen, a galluogi sgyrsiau cadarnhaol sy'n canolbwyntio ar atebion i fod wrth wraidd y sefydliad. Ac hefyd yn bwysicach yna gallu trosglwyddio'r offer a sgiliau yma i'n plant hefyd. Mae gofyn cwestiynau i blant yn broses yr ydym yn gyfarwydd â, ond nawr gallwn mynd ar lefel o gwestiynu i lefel ddyfnach, i hybu hunan ymwybyddiaeth i fod yn fwy llythrennog gyda'n emosiynau, oherwydd mae'r emosiynau yma yn gallu gyrru ein perfformiad. Mae hyfforddi trawsbersonol yn awr yn fwy nag erioed yn hanfodol ar fusnes. Os ydym am adeiladu byd yr ydym yn dymuno byw a gweithio ynddo sy'n gynaliadwy ac yn fyddiol i bob un ohonym. Nid ydym erioed o'r blaen wedi gweld newid mor enfawr mewn arweinyddiaeth ers Covid. Mae deffro i'n cyfrifoldebau personol tuag at ein lles a'n meddyliau yn hanfodol wrth symud ymlaen. Gweithio'n ddoethach ac nid yn anoddach. Ymgorffori'r amser segur yn y meddwl fel ein bod ni'n tanio bob silindyr pan rydyn ni'n gweithio. Gofyn y cwestiwn, beth sydd angen arna i yn y foment yma i'w helpu? Herio'ch meddwl. Gall symud i'r hyfforddiant norm newydd fod yn arf pwerus i sefydliadau. Mae arweinwyr sy'n mabwysiadu arddull hyfforddi coachio yn cynhyddu hunan gyfrifoldeb a hunan gred yn eu pobl trwy darparu cydbwysedd da o gefnogaeth a her. Mae coetio eich timoedd trwy'r straen a pryder a herio'r iaith yma galluogwch eich staff i ddeall taw nhw sy'n gyfrifol am eu meddyliau. Os nad ydynt yn herio ac i'w helpu i ddeall, wnaeth y straen fynd yn fwy o broblem. Dyma pham mae coachio alchemy a coachio trawsbersonol yn mynd i fod yn fwy bwysig ar hyn o bryd na coachio gweithredol. Mae hyfforddi coachio yn gymharol newydd yn y sector addysg, ond mae wedi sefydlu o fewn y sector corfforaethol am flynyddau. Pam yr ydw i'n cymryd ein diwrnod hyfforddiant coachio? Mae arweinwyr yn ffeindio yn anodd i ddechrau mabwysiadu'r sgiliau yma, oherwydd yr ydym yn gyfarwydd â helpu pobl ac yn rhoi atebion iddyn nhw. Mae coachio yn ffordd gwahanol iawn o feddwl. Mae'n sgil gwahanol. Nid mentora yr ydym yn ceisio gwneud, dim rhoi'r atebion, ond ceisio cael y person i ddod lan ac ateb ei hun. Dyma'r gwahaniaeth rhwng coachio a mentora. Mae coachio yn tynnu gwybodaeth
oddi wrth y person ac i alluogi o ddod o hyd i'w atebion ei hun, ble mae mentora yn unigolyn mwy profiadol sy'n barod i rannu gwybodaeth a rhywun llai profiadol mewn perthynas o gyd ymddiriedais. Yn coachio, nid ydym yn rhoi cyngor, yr ydym yn gwrando ar y person ac yn cadw ein rhagdybiaethau a'n dyfarniadau ni i un ochr. A dyma ble mae staff yn gallu ffeindio fe'n anodd. Oherwydd mae dyn adnabod ei staff yn yr ysgol, ac wedyn mae'r tyddiadau yn gallu bod ble mae'r aelod o staff sy'n coachio yn dechrau cynnal sgwrs yn lle cwestiynu yr aelod arall o'r staff. Rydyn ni'n gallu ddod mewn ar y syniadau yma'n hun achos rydyn ni'n adnabod ein staff. Rydyn ni am ein helpu nhw. Ond dyma beth rydyn ni'n galw yw sgwrs. Nid coachio ydy sgwrs. Cwestiynu ydy coachio. A gadael ein rhagdybiaethau a'n dyfyniadau i un ochr. A dyma ble mae pobl yn ffindio fe'n fwy anodd. Rydw i nawr yn cynnal yn sesiynau un ar un, ond yn fwy mentora, oherwydd rwyf yn trafod y strategaethau gyda'n cleied, ac rwyf yn newid o fentora a coachio yn aml trwy gydol yn sesiynau, ond rwyf yn gwybod y gwahaniaeth. Dwi braidd yn dweud wrth y pobl beth i'w gwneud, ond jyst yn rhannu'r sgiliau wrthyn nhw. Mae hyn yn wahanol iawn dros ben. Allwn ni symud ymlaen i'r sleid nesaf, os gwelwch yn dda. Diolch. Nawr, beth yw hyfforddi coachio, trawsbersonol ac alchemy iaith? Beth ydyw? Mae'n canolbwyntio ar y patrymau iaith ymddygiadol mewn pobl, gan ei galluogi wella canfyddiad y cleient ohono hun trwy ddefnyddio cwestiynau sy'n ysgogi'r meddwl. Ailfframio'r patrymau hyn i gefnogi'r cadernid meddyliol pobl gan ei galluogi ddeall mecaneg ei meddwl a gwella ei perfformiad dynol. Dros y misoedd blaenorol, dyma'r tueddiadau gydag staff yr ydw i wedi bod yn gweithio gyda. Trwy coachio dros 100 o arweinwyr ac hyfforddi dros 160 o benaethiaid yn ystod tymor yr Hydref, dyma ble rydw i wedi gweld yw tueddiadau y maent wedi gweld yn y sefydliadau gyda iaith patrymau staff. Gallwn ni symud mlaen i'r sleid nesaf, os gwelwch yn dda. A dyma dros y misoedd blaenorol yw'r tueddiadau. Teimlo ar wahanrwydd oherwydd nad ydych yn gallu treulio amser gyda aelodau eraill o staff. Teimlo o beidio gwneud fy nghorau, euogrwydd. Panig ar craffu'r lyfrau ac ati, bod ddim digon y dystiolaeth yn y llyfrau. Yn poeni am redig y cynllun datblygu ysgol o ddydd i ddydd. Poeni am y cwricwlwm newydd. Dim amser oherwydd ail strwythuro system ysgol. Mae'r panig yn dechrau setio mewn. A bydd gadael yr iaith yma heb drafod ac i goetio staff i ailfframio'r iaith yn gallu arwain at emosiynau a lles y staff yn cyrraedd lefel wahanol iawn. Felly, yn hytrach na dim ond derbyn yr iaith yma oddi wrth ein staff, dyma ble mae'n hanfodol i coetio nhw trwyddyd ar y lefel is yma. Felly, y bydd hyfforddi uwch arweinwyr yn ganolog i sicrhau y gallwn gael deialogau gyda staff i gynhyddu eu hunan ymwybyddiaeth o sut mae strwythurau iaith mewnol ac allanol hyn yn effeithio arnynt. A dyma ble mae'r coachio trawsbersonol ac alchemy iaith yn wir yn mynd i fod yn hanfodol i symud pobl trwy'r amser a'r adeg yma. Achos beth sy'n mynd i ddechrau digwydd yw'r credoau yma yn mynd i ddechrau tyfu gyda'n staff. A gyda'r credoau yma bydd emosiwn yn blwm iddo. Ar hyn hyfforddiant, siaradaf am y gyfatebiaeth fforc diwnio a'r efaill y mae hyn yn ei chael ac eraill. Mae'r hyn yr ydym yn ei ddirgrynu allan yn effeithio ar bobl o'n cwmpas, yn enwedig ein plant.
Felly pam rwyf wedi dewis pwnc hyfforddi alchemy trawsbersonol ac iaith i'w rannu gyda chi heddiw? I ddechrau cwestiynu'ch staff. Yn hytrach na jyst derbyn yr iaith a derbyn y sgyrsiau yma, coachio nhw trwyddi. Beth ydy'r panig? Mae panig gen mi, does dim digon o tystiolaeth yn y lyfrau. Coachio nhw trwyddi. Pidwch jyst derbyn. Cwestiynu nhw. Defnyddiwch y grow model. Defnyddiwch modelu coachio i helpu nhw trwyddyd. Ond beth sy'n mynd i fod yn bwysicach byth? I newid yr emosiwn sy'n mynd i fod yn glwm wrth y patrymau iaith yma. A dyma pham rydyn ni'n sôn heddi am yr alchemy iaith a'r coachio trawsbersonol. Allwn ni symud i'r sleid nesaf, os gwelwch yn dda. Mae'n anochel y byddwch chi'n gweithio gyda chredoau nawr yn fwy nag erioed. Mae'n bwysig cydnabod hyn a herio'u cred yn ysgeidig i alluogi'ch staff i dyfu a gwella eich pecyn cymorth. Cydnabod credoau cyfyngol yn allweddol yn galluogi i'w hailunio a'i clirio, ac eto mor aml rydyn ni'n gweithio yn ein herbyn. Darnegis seion hyn o amrywiaeth o leoedd, ac maent yn broblemus oherwydd bod y pethau rydyn ni'n credu yn gysylltiedig yn uniongyrchol a'r camau rydyn ni'n ein cymryd neu ddim yn cymryd yn bywyd. Mae'n bwysig i herio'r credoau yma yn lle gadael nhw i gymryd drosodd. Sut gallwn ni wneud? Yn cyntaf, cydnabod meddyliau negyddol a gofyn i'ch hun neu'r aelod y staff y ble daeth y gred. Gofynnwch i'ch hun neu aelod y staff sut mae'r gred honno'ch helpu chi neu'n eich dal yn ôl. Os yw e'n dal yn ôl, beth ydych chi yn wneud amdano? Creu gred gadarnhaol sy'n gwrthweithio'r gred gyfyngol a'i smentio a gweithred i wneud arfer o feddwl gwahanol. A sut gallwn ni wneud hyn? Ewn ni symud ymlaen i'r sleid nesaf. Dyma'r enghraifft sydd gyda ni. Mae'r gred mae person sydd gyda ni o flaen ni nid wyf yn dda am gyflwyniadau. Yn gyntaf, gofynnwch iddyn nhw ble mae'r dystiolaeth i hyn. Ydy hyn yn ffaith? A trafodwch sut y gallwnt newid y gred yma. Beth allai'r gred newydd fod? Y cred newydd, rwy'n datblygu fy sgiliau wrth gyflwyno ac rwy'n mwynhau dysgu sut i wneud hyn. Dyma'r cred newydd. Beth allai'r weithred fod? Rwy'n dysgu gan eraill trwy arsylwi a gofyn cwestiynau a sut maen nhw'n cyflwyno. Rwyf hefyd wedi bod yn ymarfer o flaen y drych a chydaf y cynorthwyydd stafell ddosbarth. Darllen y cred newydd yma i greu habit newydd. Mae rhaid ailddarllen, ailddarllen, ailddarllen. Achos nawr rydyn ni am newid y hunan siarad yma o nid wyf yn dda am cynnal cyflwynadau. Rwy'n datblygu fy sgiliau wrth gyflwyno ac rydwy'n mwynhau dysgu sut i wneud. Allwch chi gweld y shifft? Rwy'n datblygu fy sgiliau. A mae rhaid ni gofio, rhaid i'r atebion ddod oddi wrth y person ei hunain. Mae rhaid i nhw i shifto trwy'r cred yma. Darllen trwyddol. Newch yn siŵr bod ni'n ail-strwythuro'r brawddegau yma. A trwy gofyn cwestiynau ein hunan ac i herio'n deilog fewnol yn gallu wir i helpu ni ddatblygu'n gwitnwch. Nid ydym bellach yn derbyn ein iaith lefel isel, ond yn herio'u cefnogi o ddydd i ddydd. A sut gallwn ni meithrin y gwitnwch? Os ewn ni symud ymlaen i'r sleid nesaf, mae arweinydd gwydyn yn berson sy'n gweld meithiannau fel rhwystrau dros dro y gallan wella ohonynt yn gyflym. Maent yn cynnal agwedd gadarnhaol ac ymdeimlad cryf o gyfle yn ystod cyfnodau o gynnwrf. Maent yn gweld cefnau penodol fel offeryn dysgu allweddol, ac mae cymryd y cyfle i ddysgu ohono'n pwerus iawn. Mae arweinwydd gwydyn yn hunan ymwybodol. Felly sut gallwch ymestyn hyn ac hefyd datblygu gwitnwch gyda'ch staff eich hun? Beth ydy'r manteision am ysgolion wrth fewnblannu diwylliant hyfforddi coachio? Ewn ni mlaen i'r sleid nesaf.
Mae staff addysgu sy'n feddyliol anodd yn fwy gwydyn, gyda diwylliant mwy cadarnhaol ac yn perfformio ar lefel yn uwch. Mwyn gallu creu diwylliant meddyliol anodd, uchel eu berfformiad a chadarnhaol o fewn ystafelloedd dosbarth a myfyrwyr, mae'n bwysig bod athrawon wedi dysgu'r sgiliau yma. Mae cadernid meddyliol yn sgil bywyd pwysig sy'n cael ei ddysgu trwy arbrofi ac arsylwi ymddygiad ac emosiynol bobl sydd agosaf atynt a hefyd eu hunan. Yn dyblygu ymarferwyr hunan fyfyriol, mae angen sgiliau hunan fyfyriol a hunan werthuso ar lefel emosiynau i greu tîm sydd wedi meithrin sgiliau gwitnwch cryf. I rai ohonoch sydd wedi mynychu yn rhaglen 6 diwrnod, byddant yn deall iawn yr hyn yr wyf yn ei olygu. Mae angen i ni, sewn ni mlaen i'r sleid nesaf, deall sut mae eich iaith fewnol ac allanol yn effeithio arnoch o ddydd i ddydd, cymryd sylw, adnabod safon yr iaith yma a sut mae'r iaith negyddol yn effeithio, coachio eich hunan trwyddo. Defnyddio'r tipiau coachio. Pidwch derbyn. Sut i sefydlu eich hunan emosiynol ar gyfer y diwrnod i ddod, setio'ch hunan lan yn y bore, defnyddiwch y cwestiynau i ofyn sut yr wyf fi am troi lan heddiw yn ein diwrnod ni. Sut i ailunio strwythurau brawddegau personol a newid yr emosiwn sydd yn glwm wrtho, a sut mae eich gwerthoedd craidd yn effeithio arnoch o ddydd i ddydd. Sut i helpu staff i feddwl am effaith eu iaith eu hunain trwy lunio cwestiynau pwerus iawn dros ben. Y sleid nesaf, please. Modelwch y ffordd. Bydd arweinwyr hunan ymwybodol yn arwain gyda gonestrwydd, byddant yn dangos nodweddion arweinyddiaeth dilys trwy fod yn hynod o hunan ymwybodol. Byddant yn modelu sut i ddod â'r wybodaeth i mewn i'r emosiynau. Fel modelu rôl allweddol i fyfyrwyr, mae'n bwysig datblygu caledwch meddyliol o fewn athrawon. Dim ond wedyn y gallwn ni wir drosglwyddo'r offer cywir i'n genhedlaeth nesaf o blant. Mae arweinwyr sy'n mabwysiadu arddull hyfforddi yn cynhyddu hunan gyfrifoldeb a hunan gred yn eu pobl trwy dewis lle bynnag y modd ar darparu cydbwysedd da o gefnogaeth a her. Mae hyfforddi alchemy iaith yn galluogi'r pecyn offer i staff wella sgyrsiau, lleihau credoau, cyfyngol ac atgyfnerthu gweithle cadarnhaol trwy herio ieithoedd pobl. Galluogi pob aelod o staff i gofio sut maen nhw'n siarad a'i gilydd a'r effaith y gall eu hemosiynau a'i negyddordeb cael effaith o amgylch yr ysgol. Gwiriwch gyda'r staff trwy ddefnyddio technegau hyfforddi coachio. Gall y symud i'r hyfforddiant norm newydd yma fod yn arf pwerus i sefydliadau. Sut yr ydym yn gwrando ar staff? Ydyn nhw'n dod ato ni gyda problem? Ac yna ydyn ni'n rhoi'r ateb iddyn nhw. Fel esboniais eisoes, os ydyn ni am fodelu'r ffordd a chodi ein hunan ymwybyddiaeth ei hun tuag at y sgiliau coachio a deallusrwydd emosiynol, y mae angen i ni modelu'r ffordd yma. Un o'r sgiliau pwysig yn coachio ydy gwrando. Gwrando beth sy'n cael ei ddweud a beth sydd ddim yn cael ei ddweud. Hynny yw, beth ydy'r corff yn dweud wrthaf? Beth ydy'r cyflymder y llais y person yn dweud wrthaf? Beth ydy'r pitch y llais yna yn dweud wrthaf? Ble mae'r clues? Trwy gwrando, yr wyf yn casglu gwybodaeth. Trwy gwrando ar yr eiriau allweddol, gallaf ail adrodd ei geiriau allweddol yn ôl iddynt. Trwy ail adrodd ei geiriau yn ôl iddynt, yr wyf nawr yn ei system gynrychioliadol nhw. Dyma pryd mae'r shifft yn gallu digwydd. Mae cyfle gyda'r person i glywed ei eiriau ei hunain nôl ac yn aml dyma pryd byddwn nhw'n gweld y person yn dod o hyd i'r ateb sydd ei angen arnynt. Mae gwrando yn un o'r sgiliau pwysicaf yn coachio, ac mae angen
i'r hunan ymwybyddiaeth ar ymarfer i ymdawelu'r meddwl i'n galluogi ni fynd i lefel ddyfnach o wrando. A beth ydy safon ein gwrando ar hyn o bryd? A rwyf yn deall yr ydym wedi bod yn gweithio allan o reoli argyfwng yn ddiweddar, ond pan fydd pethau yn dechrau setlo i lawr, bydd angen y sgiliau ychwanegol yma i helpu staff symud i'r norm arall o ddysgu. Mae coachio staff i ailfframio ei emosiynau yn mynd i fod yn offeryn pwerus iawn wrth symud ymlaen. Yr ydym nawr am herio y broblemau ac i ddod i atebion fwy positif. Siaradodd Neil y bore yma am yr hunan siarad, a gallwn nawr ychwanegu'r hunan coachio ac i herio'i meddyliau i helpu ni yn ystod y dydd. Yn hytrach na derbyn yr hunan siarad yma, heriwch, cwestiynwch, a dewch ymlaen ac atebion i'ch helpu chi. Allwn ni mynd ymlaen i'r sleid nesaf os gwelwch yn dda. Diolch. Felly, beth hoffwn ni ofyn i chi ar hyn o bryd, achos fi'n gweld bod amser yn mynd ymlaen a mae'n amser i ni fynd mewn i'r break-up rooms. Ble ydych chi ar y continuum hyfforddi coachio ar hyn o bryd? Pa mor hunan ymwybodol yw eich tîm? A ydyn nhw'n gallu hunan hyfforddi a hyfforddi eraill? A allwn symud aelodau staff yn gyflym o sgyrsiau sy'n canolbwyntio broblemau i'r atebion, gan ganolbwyntio ar y shifft yma, a symud nhw ymlaen i'r atebion yn gyflymach. A wneud hyn helpu'r emosiynau hefyd. Beth hoffwn i grynhoi gyda yw i chi eich hun, pwy sy'n mynd i helpu chi trwy'r amser yma, a pwy all hyfforddi chi neu datblygu eich coachio ymhellach. Gallwch chi nawr creu falle grwpiau peer coaching falle, ble allwch chi cael cynnal cyfarfodydd gyda'ch gilydd i herio'ch gilydd. Allwch chi wedyn mynd falle yn allanol i ffindo mas pwy all eich coachio chi. Mae llwyth o coaches allan yn y byd y coachio. Mae canoedd o bobl allan yna sy'n gallu eich helpu chi. Hefyd, os chi yn poeni ynglyn ag ariannol, ochr ariannol, falle edrych allan am grants. Pa fath o grants sydd gennych allan. Beth sydd ar gael sy'n gallu eich helpu chi. Achos fel wedys i reit ar dechrau man cychwyn bore yma, investing in you is the biggest investment you will ever make. A beth wedodd Professor Neil bore yma yw gallwn nawr i gyfyngu'r sgiliau yma gyda gwitnwch ar ochr y well-being a coachio, a maen nhw yn mynd lawr llaw. A nawr yn fwy na dim, mae rhaid i ni herio'r iaith yma a coachio'n hunain trwyddyd, a dim derbyn yr iaith yma oddi wrth pobl, a helpu nhw just symud nhw a shifto nhw. Beth dwi'n gweud yn y Saesneg yw gracefully challenge. A dyma beth sy'n mynd i helpu bobl wedyn i just ddod mas o'r broblem. Achos pan dwi mewn broblem, dwi'n sefyll ac dwi'n eistedd gofyn, beth ydy'r broblem, beth dwi am. Dwi'n mynd trwy'r grow model, beth sy'n digwydd ar hyn o bryd, beth dwi am, beth yw'r canlyniad dwi am, a beth ydy'r opsiynau sydd gen i. A wedyn unwaith dwi'n mynd mewn i'r opsiynau yma, mae gen i dewis. Ac unwaith dwi'n dewis wedyn pa opsiwn sy'n mynd i fod yn help llaw, wedyn allai dechrau dwi'n mewn a fe wedyn yn strategol. Ond beth dwi am mynd i wneud nawr hefyd, yw dechrau meddwl amdano'r meddyliau yma, a dechrau fod yn strategol gyda'r meddyliau, a cymryd dros y meddyliau yma, achos i gofio taw ni sy'n gyfrifol am ein feddwl, dyw ein feddwl ni ddim yn gyfrifol drosto ni. So, falle dwi hoffwn i gloi fyna hefyd gyda'r sleid nesaf. Os mae rhywun am i ddilyn ni ar social media, neu os mae rhywun moyn i danfon e-bost i ni, i ffindio mas bach yn fwy amdano beth ydyn ni'n wneud, please rwch wybod i ni hefyd. A mae rhywun wedi rhoi'r grow yn y Gymraeg yn y chat box hefyd. Diolch yn fawr. Mae'r amcan gyda ni, mae reality opsiynau a symud ymlaen. So mae reality yma, beth sy'n digwydd ar hyn o bryd, mae'r grow, mae fe dros yr we, allwch chi ffindo fe unrhyw le dros y wefan, ond mae'r grow yn rhywbeth fach gwych i naill ai coachio'ch hunain neu coachio pobl o amgylch chi hefyd. Felly,
A dyma fi wrtha i am heddiw. Gobeithio mae pawb wedi mwynhau'r sgwrs heddiw. A diolch yn fawr am ofyn i fi ddod i sgwrsio gyda chi heddiw.